Nyob zoo na, hnub no tuaj pib nplej hlais na. Cov nplej siab kawg nkaus li na, tsev tshaj no ces dav xwb na. Coj nej mus saib peb cov nplej, daj rhuv xwb na, siav twb yuav los. Hnub no tuaj pib hlais xwb na. No los rau no pem li na. Thaj nplej na yom. Tej no pem, kuv coj nej mus saib lawm no lawm sab tod na. Hnub no mas pos huab tsis tsawv no ho. Zoo hlais nplej no kho siab kawg. Twb ze yuav txog lub tsiab peb caug lawm, tsis muaj tus hlub li, kho siab kawg li na xyoo no. Pob sab tod na, tej nplej no kuj peb kuj ua ntau kawg thiab, ntxeev plaws rau pob sab tod, qhov ploj ntais pob sab tod tseem tshuav ib qho deb tsawv rau puag tod thiab na. No rau pob pem thiab. Zog no pob pem nplej kuj zoo kawg nkaus thiab na, tus yees li no lawm xwb. Los rau pob tom no, rau pog nrad, los ntais pog nrad qhov no ploj pog nrad na. Kuv coj nej mus ncig no lawm pob nrad na, ncig saib peb thaj teb yom. Hnub no ces yuav tuaj pib hlais xwb. No ploj ntais qhov no pob sab nrad, pog nrad, deb pob nrad thiab na, tiam sis mas nws pauv rau nrad ces tsis pom yom. Yog ntawd coj nej peb mus ncig saib peb thaj nplej ib tsoom phooj ywg. Caij hlais nplej twb los txog lawm, twb yuav rau txog lub xyoo tshiab rau, kho siab tas tas li na. Thaj nplej no kuj zoo tsawv thiab yom, kuj zoo tau nyog thiab na, thiab nplej siav kawg, zoo li no, siav siav xwb na, tsis muaj nplog li. Daj rhuv dawb paug no xwb, nplej nyob rau toj siab no tab sis mas kuj yog siav kawg nkaus thiab na, peb cov nplej toj siab no. Txij nkaus kuv, cov no siab kawg kiag. Zoo hlais kawg cov no mas, tus yees no puag tod xwb zoo hlais kawg nkaus na. No puag tod thiaj teb, cov ntsuab ntawm cov pob zeb no yog peb cog xwb kuab yom. Xwb kuab tab tom tawg paj dab vog li. Qhov nej pom no na kuj txi txi pawg lug thiab, tiam sis tab tom tawg tawg paj thiab. Cov no yog cov pob zeb es tsis zoo cog nplej ces peb cog tsob xwb kuab ntawd rau, nws nce rau saum pob zeb ces txi tuaj hlais nplej tej no ces tau noj thiab yom. Nplej ntom nti xwb kuv mus tsis tau li, mab mam maub xwb. Mus ceev ces tsam ib pliag nplej dam tas thiab ces tsis zoo hlais thiab. No rau pob nrad ploj ntais puag tod. Kuj yog tias xyoo no peb ua ntau tsawv thiab na peb thaj nplej na. Yog xyoo no peb tsis ua pob kws, ua nplej xwb peb ua ntau. No ploj ntais rau pob nrad daj rhuv tus yees xwb. Zoo hlais qhov no na, tiam sis mas yog tsawg mas ntshe yuav hlais tsis qig kiag na. No ploj rau puag sab tod thiab yom, tiam sis mas kuv coj peb mus saib qhov no los puag nrad. Peb mus qhov no pog nrad na. No tom peb lub tsev nyob rau tom no, ploj loog tom no yom. Tom no yog peb lub tsev. Tab sis kuv coj peb mus qhov no pog nrad, qhov no nplej siab kawg, nplej txij nkaus kuv li qhov no, ploj yus taub hau li na. Tus yees xwb zoo hlais tas no siab. Ub, tsis tau kev mus li. Mob hav nplej nkaus xwb. Nplej no kuj yog tias siav kawg thiab yom. Xws li no, nej saib no saib, siav tau zoo nkauj kawg thiab, dawb paug daj rhuv liab plaws xwb. Nplej no siav kawg li thiab na. Rau kuv ntos nti xwb kuv mus mas mus nyuaj kawg nkaus li. Qhov no ploj ntawd pog nrad nrad, qhov nrad tsis pom li thiab na. Peb ua ntau kawg nkaus thiab. Xyoo no mas yog tias tsis muaj neeg tuaj pab hlais mas ntshe hlais ntev tsawv thiab tas. Siav daj rhuv xwb. Cov no mas yog hlais mas ntshe hlais ntsuj heev tiam sis mas tsis qig kiag. Mus tom tsev nplej ntos nti xwb ces mus tsis laib qhov no pog nrad na. No pog nrad na. Daj rhuv no pog nrad yog peb thaj na. Thaj no daj rhuv no pog nrad ploj pog tod, tseem tshuav qhov deb tsawv pog tod thiab na. Xws li ti nkaus pog tod cov ntug hav zoov tod, ces nws pauv zog rau pog tod ces mam ti tom cov ntug hav zoov thiab na. Tshuav deb thiab na, los no rau pog pem no. Pem no yog pem qhov pog tag kuv los na. Kuv los pem qhov tiaj tiaj pem no los. No pog pem kuj yog deb kawg nkaus thiab. Los no pog nram no ntau tsawv thiab na, peb thaj nplej no. No pog nrad li, no pog nrad qhov nplej dub ntawd. Kuv coj peb mus nram hav no, peb mus saib los nram hav no. No daj rhuv pog nrad na, qhov no pauv pog hauv, peb ua ti nkaus pog hauv kev ha hauv tuaj na yom. Ces pauv rau pog hauv qhov pog hauv tsis pom, tab sis mas yeej deb tsawv pog nrad na. Ho xws li koog es tsis pom dub dub nram no na. Koog dub nciab nram no, siav siav dub nciab no rau pog nrad. Koog no yog peb ua nplej dub, nplej dub, peb hu tias nplej ntshav no yom, tab sis hu tias nplej dub no kuj tau thiab. Ho qhov daj rhuv pog nram hav no los rau sab pog tom ploj no rau pog hauv tsob ntoo loj loj pog hauv no ces qhov daj rhuv pog nram ub na yog nplej nplaum daj, ho cov no yog nplej txua na, cov no yog nplej txua. Peb ua ntau kawg na. Xws li peb lub tsev, tsev teb nyob no, laj maub kawg. Tam no nag hmo lawv twb tuaj, kuv me twb tuaj hlais qho, xws li kua txob no mas txi kawg nkaus, mos nyoos xwb. Ntxim qab kawg nkaus thiab na, tsob kua txob no yog kuv cog no, yog kuv cog xyoo no thaum cog nrog cov nplej no yom. No xws li peb kuj cog qij cog dos rau tom teb no mos mos kawg thiab na. Pas dos no na, kuj zoo kawg nkaus thiab. Xws li muaj taub ntoos nyuam qhuav tuaj no thiab, cog zaub txhwb no thiab, paj zaub txhwb tawg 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 no. Xws li tsob kua txob pas tas kuv qhia nej no, Txi ntswg kawg thiab na. Tsis tas ntawd tsob tom no kuj txi thiab, ho tsob no los me me no xwb los txi pawg lug thiab. No no tau pib nplej hlais na, peb muaj li plaub tsib leeg thiab. Pib hlais qhov no rau pog pem ub no na. Pib qhov no mus na. Peb twb hlais ib kab puag nrad tuaj nto pem luag los xauj rau qhov no, los kawg rau qhov no, no ces khee me me no ces tas, tshuav sab pob tod rau puag nrad xwb. Ib pliag no peb yuav mus hlais tom sab pob tod. No yog kuv me thiab kuv pog thiab kuv aib thiab kuv tij los na. Xws li peb twb hlais puag tom no los, hlais puag tom no tag nrho sab tiaj puag tom no los. Tej no hlais puag nrad tuaj, hlais los kawg rau puag nrad. Peb twb hlais puag nram qhov puag ta kuv thaij puag nram no tuaj na, puag nram lub qaum tsev puag nram no tuaj nto pem no na. Xws li qhov puag ta kuv thaij thaij nej rau nplej tus yees ces yog zaj ntawm no ntag, no ntag, tiam sis mas peb twb hlais tas. Hlais tas no ces peb mus toj sab puag tod hlais xwb. No puag nrad tshuav ib kab no sab tom no rau puag nrad yom, thiab tshuav ib yav qab puag nrad tsis tau hlais na. Tshuav kab no lawm puag sab tod thiab na. Tam no peb hlais tas ntawm qab no, hlais tas ces tshuav qhov me no peb tseem los so me ntsis noj dib tso peb mam rov qab hlais toj yom. Noj dib qab tiag tiag li na. Tsis cheem los li. Qab tiag tiag. Cov no coob coob noj dib. Saib saib ib leeg noj ib sab loj li no, noj dib lom zem kawg kiag, noj sab loj loj na. Dib xyaw nplej noj tiag tiag, pleb li liab plas no mas qab tiag tiag. Nrog peb noj ib tsoom phooj ywg, yog twg xav noj no los hais kuv mam xa tuaj los laib tib si, tshuav ntau heev na cov teb no na. Los mus tsev na, tsam no hlais tas nrho lawm. Kuj yog peb hlais tau peb hnub nkaus na, qhov no na, thiaj hlais tas li no na. Tsam no peb yuav rov qab los mus kawm ntawv yom, ces peb los hnub puag tim hnub twb yuav poob pem roob li no na. Peb kuj yog hlais tau peb hnub thiaj tas li qhov es kuv thaij thaij dhau los ntawd yom. Qhov ntawd zaj thaum kuv thaij thaij tej no pem mas tsis tau hlais tiam sis hnub no ces peb tuaj kheev hlais tas li na. Hlais tas no rau puag nrad li na, puag nrad puag tim qab. Hlais tas rau puag nrad na, hlais peb hnub li na, peb kuj muaj li ntawm rau xya yim leej thiab.